Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa wange ame ndi ku halele nawa okupwilikina kokambo aka Shimbungu shaMutoko ka shangwa kuAlex Johannes. Ohatu twikile noshitukulwa shetu oshitivali. Onda inekela oshitukulwa shotete oweshi pwilikina ngoo nawa omufimanekwa wange. Iyaloo, oshitukulwa oshitivali. Ovanhu kava li ve na ko nasha neendaka tadi popiwa kuPeinge. Vo ova tala ashike kuKakodji ou ta pushu a yuka momundilo. Peinge eshi a uda ondaka yohanona tai kwena natango okudja meni, omwenyo okwa li wa laula nai, te lipopile ta ti, Oshili oshinima inashi pya mboli. Oshili ngoo nomomundjene wondalu i fike opo, oshili nde linautwa komwenyo. Kalunga kange oshili onduda ihai wile mo nee meendelelo? Peinge okwa tameka e kwete Kakodji ou ta ningi eenhomokelo dokuya mo, ta ti, Uh, kaana ave kambwela, kaana ave kambwela, owa hala oku tu etela? Oto ka tala mo shike momundilo u fike opo? Ile omwenyo woye otau yelekwa nao wohanona yomwedi? Fikama nokuli u mwene ndele to efa onduda i wile mo oyo. Ino tu etela. Ngaho Peinge ota hongolola nomufimanekwa, ota hongolola ota hongolola mo nee Kakodji ou a hala a ka xupife okaana kenya keli monduda ei ili pokuhongotela paife. Ya, eshi omukulukadi a popya ngaho, natango okwa yuka komunyeumbo waye ta ti, Tala tate Mutoko eshi wa hala oku tu etela oshikolo kepata. Wa hala oku efela okaana kovanhu oko momundilo. Okaana oko ngeenge oka wililwa mo, ou shi tuu kutya oove to ke ka pulwa? Ino ka tya inandi ku lombwela. Fikama nokuli u kelele omunhu oo manga ine tu etela. Peinga okwa tokola ina hala okaana ka nyamunghwao ka xupe. Mutoko ka li e na oitya nomatumbulo, okwa li a ngwangwana unene. Nokuli ita popi sha, oku na ashike okanya ka twima ile okalaula ofenya. Kakodi ina ongaonga, eendaka domukulukadi ine di shikula. Okwe liumbila nokuli monduda yondalu yaNelyanga oyo kai na fiku inai ongotela. Ovanhu ova li ve likwete eembada mitwe shoshili. Omalaka ondalu yaNelyanga okwa li taa ti lukuluku, taa kufa nokuli navamwe omahodi. Ondalu okwa li tai xwike. Kape na nokuli naau a li ta dulu okuenghena popepi. Kaana ave kambwela hano owa tumwa? Oshili aluka momundilo omo. Uh, efa oshinona shi pile mo ngeenge otashi pi po. Ou na eshi wa ningwa hano? Okaana oko okonawa tuu ile pamwe otaka pitile mo hano? Osho natango Peinga a popya ta ingida Kakodja ou ta endelele a finda moshivelo shonduda. Hmm. Ondjo okwa li ya kula, naKakodji eshi a ya meni okwa li a nyengwa okufikila a ukilila apa pwa ama ohanona shaashi meni okwa li mwa laula omwifi uhe na ongaho. Ekanda tali pundauka la fa xwenga a umbilwa ofunda yomwifi yondungu momesho. Kakodi okwa tameka ta kongo tete apa tapu dilile ondaka yohanona. Nande monduda mwa li mwa laula ngaa, ekondobolo hewa ohanona osho ngoo le i twa. Okaana okwa li ka nangekwa pombadwa yombabi oyo nokuli nayo ya xwama koxulo. Ekondobolo tali kwata ombadwa yohanona eembinga mbali, ko okaana ke li pokati. Ye okwa tanauka nokuli. Ekanda ola li shili tali nyongola. Oupyakadi osheshi ashike kutya ka li e wete ko komwishu oo u li monduda. Eshi a tanauka a shune poshivelo, hano mokutanauka okwa lyata oshikuni eshi sha li sha temifwa kunani kuPeinge. Oshikuni shinya Peinge eshi a temifa monduda shinya a li a tenheka nee pedu, eshi a temifa onduda okwe shi tula ashike pedu yo otai. Kakodi oshikuni okwe shi tula pokati komaulu ndele tashi mu pundula po. Hano she mu inda po, ye okwa hangikwa ta endelele unene. Eshi ta i pedu, okaana okwe ka xutuka, elao osheshi ashike a hangikwa a taalela kombinga yokoshivelo, naashi a punduka, okaana ko oke ke lidenga poshivelo lwopondje kanini. Kakodi naye pedu okwe lihela po ashike, ye ngeno ote ke lihakana poshivelo, ndele ka li e wete ko. Nengwangwano ngaho nee mumwe, apa a li a shoneka opo pe na oshivelo nani hapo poshivelo. Okwa aluka ko ndele te lidenge moifini yondjuwo, ye ote ke lidenga natango meni. Manga ekanda tali itoola pedu lo li konge oshivelo, ye Naukalemo naye ota vakula po omona. Hano Naukalemo eshi a mona omona te lidenge pedu, oku a li okwa li ko ngoonyela, ta endelele ndele ta vakula po omona. Eshi ngaho ta kufa po ohanona yaye, yo onduda otai wile mo. Ye Kakodi natango oshivelo ka li e shi mona, omupongo. Ovanhu okwa li va tila, vamwe nokuli ove ka teta eshi va mona onduda tai wile mo nondaka yaKakodi tai ingida okudja meni mokati komundilo. Onyala yaye okwa li i li po lwoposhivelo tai linyenge u wete nghene tai pula evatelo ashike kapa li omuvateli. Kodi ngaho okwa wililwa mo nee konduda omufimanekwa okuli monduda omu onduda ya ongotela paife nee eshi a hala okufikama kali ta dulu okulinyenga omolwa oudjuu woiti yonduda oyo ya wila kuye. Ei oi na okukala oheli yakula kombada yedu kuKakodi. Kombwana eshi a mona ovanhu ve li eendjululu komakule, okwe uya po nediladilo lofaafaa ta ingida ovanhu ta ti, Haiti valumenhu onye, naave nee mutoko, mukwetu paife ou li omundilo ondjululu oko, ponhele yokuuya u dime ofika ei tai lungwinike po Kakodi ou a xupifa omona woye. Ileni tu ningeni omadu nokuli, hatu fundile oikonga omadu opo tu xupifeni omumati. Onghendabala oi dule kumwena vakwetu, endeleleni. Efimbo eli omeva okwa li a pumba neenghono, ngeenge okwa tiwa kaa tale oshili otashi ku kufa eevili dihapu nande kala nee ho lotoka. Yo oiva oyo nee dingi nena ngeenge tashi uya pokudima omundilo. Ova tameka okufundila omundilo omadu, hano tava ningi ngaa oweke oweke, woshimbale owoshimbale nosho tuu. Konima yokafimbo kanini, wo omundilo ove u pondola hano ve u dima. Kakodi tave mu kufa mo ashike ka li vali ta dulu, olutu okwa li la pya. Ashike ondaka yaye natango oya nyika oshimati, hano oya ndjanga. Ovanhu ova kala ashike ve mu ongalela vo itava popi kakele kwaava ngaho nee tava xukula eehodi nale. Omumati umwe okwa ingida e li mokati kavakwao ta ti, Vakwetu, tate Mutoko oshike itamu twala Kakodi komushamane Shidile shaKaidile? Omushamane Shidile shaKaidile, shaKaindile, ou a kwata nokuvelula omindilo pamwe ota xupifa ngoo Kakodi weume letu oshili? Mutoko eshi uda ngaa shaashi naye omadiladilo ange okwa e mu fiya po, tovati ihadi wanene omutwe umwe, okwa fikama ta endelele opo eke lihakane koshiindile. Eshi ngaho ta piti okalupale ngeno kondjuwo, Kakodi okwa popya ta ti, Vakwetu, inamu pumbwa okutila, eshi ondi shi shi nale naanaa nawa kutya, ile onda hangikwa ndi shi shi nale kutya ohani ei, shikukutu, oyo hai tuula eembila kepata letu. Nda hala kutya, mohani omu omo kwa li mwa dalwa ombwela yaNghidudwa, tate a dala nge, ye omo ngaho nde uya oku mu ixulila momwedi omu. Ohani oyo ngoo natango ei, omo nda monene nakuwandjela wange lwotete. Onyofi yakula hai minikile, omo ngaho ndi na oku i ixulila omu nena. Paife inamu pumbwa okutila, shaashi kefyo nako okeumbo. Hano nandi ye tete, nandi mu tetekele, nye mu ka hange nda tula omeva pomudile. Shaashi kolutu lange inali ninga po eendja deedila dokeulu pamwe nookatali. Vakwetu, nandi tuvikilwe ngoo ame ndi kale ngaho nda fa omunhu a kanifila omwenyo waye pokati kovanhu. Hano olutu lange Kelishaamekeni nepata lange komaendo aAmbuletu, ashike ame, aame nandi shi ye ko kombinga oko kamupalala kenya ka endamena momaendo. Ashike manga inandi ya, pitikei nge ndi pe omumati ou nda xupifa edina. Ekondobolo osho la popya ngaho, lo tali keme manga kouyehame ou wa fa oixuna, la teelela okupewa enyamukulo. Konima eshi Oonakudala va itavela omona a pewe edina kekanda, Kakoti okwe likola omona manga kashona ndele ta twikile ta ti, Omulumenhu ou ohandi mu pe edina Shimbungu. Haulamba laNangobe eli la xupa mondalu, ekwanekamba ekwanelao la xupa momundilo ou wa ya naKakoti kaMbwela. Mu lombweleni kutya elao laye oli na okukala naye noli na oku mu xupifa koinima ihapu monghalamwenyo yaye aishe. Eshi ekondobolo la mana okupopya ngaho, ola fuda mo omufudo walo waxuuninwa. Ovanhu okwa li va uda nai shili keemwenyo kedjepo laKakodi. Omunhu kwa li shili wovanhu, womutima ito u pewa luvali. Ovanhu okwa li shili ve udite oluhodi kakele kape nga ou te lipopile momwenyo ta ti, Oh, ngeno osho shino nosho ngoo sha lungwina po nale, ndele omunhu ota pwalakata ngoo. Walye naye, walye, naye okwa ningwa nawa ashike wani. Navo ovakulukuta shinene. Ashike oshinona ondi na okushilonga mo ashike natango. Ondi na okuya kumeme mongula ei tai pi oshikundu, ame ndi ka konge okalinya a longifile okupitifa po nyamunghwao winya eshi va li keumbo laNghifindaka yaMatias. Ndele nani ina yasho oye a shakusa ile oye a shakuya tete, ndishi ondi shi wete sha tya enina la twa pedu apa sha fa mbela shi li meenghali daina. Hamo tamu kala oshinona shishonashona omu manga ame nda kulupa. Oshi na kulya tashi pi lela. Ndele neembwa noumbishi tave shi mono. Itandi dulu okukala meumbo tu li mo vavali noshinhu she mu fa ngaho. Openga osho nee ngaho te lipopile momwenyo omo. Ngaho ota tuula nee nyamunghwao. Manga ngaa ovanhu va pwila monghali vo ove li oungudu tave likundu, ye Peinga okwa tameka nokuli natango ta tangunine omunyeumbo waye, ye ta twile nyamunghwao meemalungushu ta ti, Iyaloo, ehee, ohandi ti iyaloo, nande kaishi omhito yokupandula. Ee, mutu mutoko owu udite nee nawa eshi omona wamukweni mwe mu likolifa eemeke. Iikola oyo nee wu hole. Ndele mbela naau okaana ka li ke li monduda mbela ouluvi momutwe waye omeva ashike ongaho? Kamu sifa tuu ohoni? Hano omwa tekulwa peni? Okaana kamwe oko nee ke mu nyenga okudala nye mwa dalwa oko? Shi dulife ofiye yovanhu ya nduukufilwa nambwela. Omundilo oo omunhu u wete nale kutya owa temenwa okukufa po omona wovanhu, wa eta ashike omunhu meumbo kehe hole noludalo nokuli mboli. Omunhu kwa li ashike a hala okudipaela omona momundilo? Osho itandi shi efa shaashi osho shi li shomeulu. Shaashi nande lipula omundilo kutya owa enda ngahelipi, mo omuhali wounona omushikwao, ondjuwo ashike yaye ya pya. Tashi ti, omundilo okwa li e u fiya wa twa meembuli, sho osho u wete ya temena. Walye nee kutya omwa temenwa shike mokati komutenya ou tuu. Oshili kandi shi ashike kutya mounona vashona omwa mona mo shike vo vehe na eendunge nani. Paife okuli nee opo a vidilika oshipala afa ongwe yomwali a hala oku etelwa onghenda ye omudipai. Penge nee ngaho ta popi ukilila nee nyamunghwao maala ota dilile kombuda yomushamane nee wavo womutoko ile womunyeumbo nokuli walye. Penge okwa li a hala okuhongaifa omunyeumbo waye opo ngeno omunyeumbo a handukile Naukalemo. Naashi ta popi ote lidenge kiinyafa yaye ta ti, Atye ah, tamu tu etele vakwetu. Mutoko ka li e na oitya fimbo eli, onghee namunyalombe waye ina dula oku mu nyamukula. Naukalemo okwa li ta xuxula eehodi, te lipula momwenyo waye po opuhe na omunyamukuli. Mbela Meepainga opo a diladile ngoo owii u fike opo, oshike Kalunga kange? Omwene ou a mono eshi sha holama oku na okuulikila nge oshili, oshili ihashi holama, ye ite ku efa nga nyoko. Osho Naukalemo e lipopila konima eshi a dengwa koitya ya nyamunghwao komwenyo. Ya osho nee ngaho omufimanekwa wange oshitukulwa shetu oshitivali opo nee sha xuulila opo. Oshikando tashi landula ko ohatu ya tu pwilikine oshitukulwa oshititatu. Eshi nee penga ya koina opo koina naka konga pitife po.